Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 6 tarík Ogost 2026, bicíbbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhí ókkol. Aijjar hóboror surhí. Mok hátiyar dóijje dé dhaáyor kucíc Ruáingga ókkol ek zagattún arek zagat filin loiyóre musáfer nogoríbar. Malaysiar UNHCR or elam skemaror hátot noforibár. Mok bagir zulúm, Ruáinggar perecán. Lenslaidot mazé Ruáingga refugir mout. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arakan Stateor bútore ziín niki seiṭuwet mazé Ruáingga ókkol asé hínin ekonor thaimot mazé becá-becí perecanor hálotot de sintar hálotot asé dé híanor fúañti. Ar seiṭuwet mazé ziín niki Ruáingga ókkol asé híninottún ek zagattún arek zagat, motolob Yongun edde Mandalay seiṭuwettún zaito mone hoódde óite gile filin laine edde helikoptaror laine zai nofaribó hoiyóne Mok hátiyar dóijje dé dhaái ziín niki Mok bagi ókkol asé híninor torfóttun strongly mana goijjé buliyó riport motafek zana giyé. Ar seiṭuwet mazé ziín niki Ruáingga ókkolor management committee ókkol asé hínin loiyóne boiṭók goijjé dé héçe bútore Ruáingga ókkoloré strongly mana goijjé dé, hás gorí óne hawai jahásor laine honó ek zagat mazé Ruáingga ókkol zai nofaribó hoiyóne. Hás gorí ekonor thaimot ziín niki Ruáingga ókkol seiṭuwer kemot mazé asé hínin becá-becí perecanot edde sintat asé dé híanor fúañti Ruáingga híninor uore becá-becí zulúm ókkol zari raikké dé ziín niki Mok bagi edde ar ziín niki military council asé hínine. Hás gorí óne Ruáingga híninor torfóttun becá-becí duar aros goijjé buliyó riport motafek zana giyé. GRF USA r midiyar timor aros ziín niki seiṭuwet mazé Ruáingga ókkol asé híninolla, hás gorí duniyait mazé zedún niki musolman ókkol asé hínin edde ar Ruáingga ókkol ziín niki oinno oinno decót mazé asé híninor torfóttun ekonor thaimot mazé becá-becí duar aros roilo. Yían óilde Arakan seiṭuwer riport. Malaysiar zominor uore ziín niki refugee ókkol asé hínin ekonor thaimot becá-becí perecanot edde sintat asé dé híanor fúañti ar kissú héinla dúkabas ókkolor hátot fori becá-becí thiañ foicá nuksan gorédde híninoré Malaysiar zominor uore ziín niki United Nation High Commissioner for Refugees, UNHCR e hás gorédde asé hínin hámic kom free goré dé híninor babote yó ar kissú Ruáingga ókkol ar kissú refugee ókkol hás gorí óne skemaror hátot fori óne thiañ foicá nuksan gorédde híninoré UNHCR or torfóttun elam gorí diyé dé tinnúa nombor hás gorí óne kol diyóne refugee ókkole website ot edde ar oinno oinno zagat UNHCR ot mazé riport gorédde hínin joldittú joldi goríbolla buli kissú scammer ókkole hás gorí óne becá-becí thiañ foicá ókkol demand goré dé híninoré UNHCR or torfóttun húciyari diyé buliyó riport motafek zana giyé. Hás gorí UNHCR ot mazé zodi cé riport gorédde óite gile kissú héinla fisé edde age óde híninoré kissú refugee ókkole nobuzonor zoriya héinla scammer ókkolor dúkabas ókkolor hátot fori óne thiañ foicá nuksan gorédde híninoré tinnúa nombor híndilla UNHCR or torfóttun bair gorí diyé buliyó riport motafek zana giyé. Hás gorí UNHCR e ziín niki hás goré dé asé hínin hámic kom free goré dé hénanolla buli kissú scammer ókkol ziín niki dúkabas ókkol asé hínine kol diyóne refugee ókkolottún thiañ foicá demand goré dé híninoré nodibólla buli UNHCR or torfóttun húciyari diyé buliyó riport motafek zana giyé. Yían óilde Malaysia riport. Mozlum Ruáingga ókkol ziín niki Arakan State or bútore 2024 ot Mok hátiyar dóijje dé dhaái zibá niki Mok bagi ókkol asé híninor torfóttun 2024 Ogostor 5 taríkot mazé becá-becí zulúm gorí óne Ruáingga ókkoloré héinla 2000 or plus foijjonto ar héinla becá-becí manúic ókkoloré Ruáingga ókkoloré moot goijjé dé hénanor fúañti óne gel de háliya 2026 Ogostor 5 taríkka giyé dé híbat mazé Ruáinggar kissú Gen Z edde ar kissú Ruáinggar youth ókkole becá-becí falon goijjé dé híanor fúañti ekonor thaimot Ruáinggar torfóttun becá-becí perecani zahér goijjé dé hás gorí óne Fortify Rights or torfóttun zibá niki insaniyotor hókor dhaái asé híninor torfóttun sára duniyait mazé bisar sar buliyó riport motafek zana giyé. Hás gorí ziín niki Mok hátiyar dóijje dé dhaái Mok bagi ókkol asé hínine becá-becí zulúm gorí óne Ruáinggar maa boináin ókkoloré mari félaiyé dé híanor fúañti ar Ruáinggar zaga zobin ókkol hári loiyóne Arakan State ottún Ruáinggare bair gorí diyé dé híanor fúañti Ruáinggar uore zulúm soillé dé hénnanoré insaniyotor hókor dhaái Fortify Rights or torfóttun sára duniyait mazé bisar saádde híanor fúañti óne Global Rohingya Forum, GRF USA r president Mister Ayufor torfóttuno becá-becí bisar ókkol saibólla buli sára duniyait mazé awaz tuillé buliyó riport motafek zana giyé. Yían óilde Arakan Refugee Report. 2016 de 17 salot Myanmar Arakan State or bútottun Mozlum Ruáingga ókkoloré Bormar zalem hókumot ókkole genocide edde kotole am edde aró oinno oinno zulum ókkol gorí Rohingya ókkolore Arkan State ottún bair gorí di. Ekonor thaimot mozlum Rohingya ókkol Bangladec Cox's Bazar kemot edde Noakhali Baisamsor dhiyat made toitta sahara loiyé de héçe bútore Bangladec Cox's Bazar eriyat made ekonor thaimot beca beci zor ókkol óiye de híyanolla buli Rohingya ókkol héilla water flood edde landslide ónor zoriya beca beci moot ódde héçe bútore gelde haliya kemp 13t made uggúa gura maiyafua héilla landslide ot made moot óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot made GRF US er president Mister Ayubor torfóttun beca beci héilla Rohingya ókkolore húciyari di zadde. Hás gorí kemot made landslide edde doromoro zor óile beca beci nuksan óde híyanolla buli landslide ot hás gorí ar héndilla faní ban ónor zoriya beca beci nuksan óde híyanolla buli zinniki haindar hañsa loi manúic ókkol asé híninore héilla sef zaga loiyóne ar héndilla hagos fottor zinniki zoruri asé híninore loiyóne héilla sef zagat made zaiyóne sahara loibolla buli beca beci aros goijjé de híyanor fúañti. Ar héndilla kemot made zinniki protection loiyóne de ar héndilla Rohingyar service ókkol de de asé híninore beca beci aros gorédde zaga o zaga zinniki Rohingya ókkolore water flood ódde ar landslide ódde asé híninore joldittú joldi service ókkol di zaibolla buli beca beci aros goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí gelde haliya zibá niki kemp 13t made uggúa gura maiyafua moot óiye de asé híbar femilittún ekonor thaimot beca beci perecani zaher gorér buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh Refugee Report. GRF US er Daily News ore soya ar fúnoiyare dilor bútottún cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí di, channel ot made notun óiye de óite gile subscribe gorí diyóne, bell icon ot sibi diyóne face tákiban buli aca gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.